Sarno lamsogo, bono tei khulumkha sir. Khulumkha. Tabuk to tini 9 tarik, 9 tarik February, salmari phai tongkha. Tai salnwi salthamni bisingono dal bidal political thwngrwngrokni netritworok borokni paithakni choba o belai kheno phan thonglaiwi kwlai lainai. Tai norokni bisingtwi bo chwng nukha Tripura hasteo CPIM ni bwkhaktwi kwbangma jagao no dal bidal constituency o norok bo batai lainani bagwi phan thonlaijak tai bwskango aguklaijak hwnwi chwng social media ni bisingtwi koktwmao sai manjakha. Sinani muchungmani kok khe norokni bwkhaktwi norokni field khaimani development bwswk jora bwskangwi tong, abo lukurokno tamo sanani muchung? Na, tabuk je tini 9 tarik, 16 tarik vote wngnai, tabuk nirbachoni prochar bola jai ekebare tungge. Tamo khe itimodhye bibhinno social media tei arombo khaiwi bibhinno jara Bharatborshoni khub nami dami jara bibhinno bhabe tamnai jonomot somikha jara khainai, borok bebakno ek bakye sikar khaimani nukjakha, borok mot prakash khaimani nukjakha je na taklai Bamfront, Congress je seat sharing khe je bachalaimani o jot no nirbachon no taklai jitinani birat sombhabona tongo hwnwi borok jonomot somikha sakha. Jak jonomot somikha no chwng abono khub gurutto rwo, abo bo kha khaiya. Tobe obo thik je borok tabuk bibhinno dik theke no borokni uansukmung wngkha je kunu mulle BJP IPFT jot sakano khomota theke utkhat khainani nangnai no nangnai. Khomota no theke utkhat khaimaya wngkha khe Tripura rajyoni chhatro, jubok theke arombo khai nari, purush, bura, bwrwichwk, tangwi chanai, sadharon borok khe bachinani kunu lama kwrwi. I 5 bosoro Tripura rajyono simulang snam sirikha. Kichu phano mungsa khaliya. Tabuk tamo sabke sath sabke bikas ni koklam sawi, are sabke sath sabke bikas hwnkhe bebak baino bebakni unnoti khaidi. Nokni mondoli netarok, village committee chaloknairok, norokni tamnai montri santri theke arombo khai MLA ni beton bata 40,000 theke 80,000 taka, TA DA miliwi 1,30,000, 1.5 lakh taka porjonto norok income khai norok chanai sadharon borok, 90% borok tini tamo obostha tong? 90% borok sangatik bhabe biporjosto, chanani kwrwi, samung kwrwi, ekta kwtal lama, 5 kilometer lama kwtal khulukha, amtwi ghotona kwrwi. Tini BJP sanani chesta khaio, nok rwkha, nok rwkha, nok rwkha hinwi. Ani nok rwkha, Bamfront sorkar 2011 salo nok rwmani census khai aboni bittite nok rwkha. Nwng BJP sorkar kwrwi phaino, jekunu sorkar phai phaino, jehetu obo nationally survey khaiwi o jaga thik khaijakha, BJP nwng kwrwi phaino nok wngkhamu. Kintu tabuk nwng obo bahaba nanani kunu sujug kwrwi. Ar nwng tini 90,000 nok tangwi rikha, jara nok manwi mano. Sudu tamo birodhi dol khaimani bagwi, bo CPM khaio, bo Bamfront khaio, bo Tipra Motha khaio, bo tamnai Congress khaio, bo kunu rajniti dolo thangya. E name borokni jati gusti no rwnani bagwi, boni jati masa load khainani bagwi 90,000 jara nok manwi nok tanwi tini jara 90,000 nok nukhungni nokno porjonto borok tanwi saka khe chirikha. Tini o jaga bachawi nok rwkhani dabi khainani kunu kok tongo? 2011 salo je survey khaiwi je rang boksinjak kha, tini prai 13-14 bosor pore nwng ekwi rang narwgwi nok tangnani bebostha khaikha. A jaga bo tamnai nwng 1500, 2000, 5000, 7000 porjonto rang nadi. Tini prai 60-70% nok tabuk porjonto paijakya. Ari tamoni boni nokni bobisot? Tini nwng sao 5000 taka khe naki bata rwnai. Bataya, tei sa, tei kaisa baota, tini twi phaikha, tini BJP ni nirbachon ni star twi phaikha, tini o kokno sana chesta khaikha, 2000 bata rwna hinwi guri rwmang, guri rwmang, guri rwmang, 1,35,706 jonani bata tanwi, buri chik burani mokolni mukti khiklai rwui, tini sorbonas khaimani yagulo 2000 ni kok saka, aro jaga bo tikrom baji. 2 mas, 3 mas ni bata mas kaisa rwnai. 5 mas wngkha khe 2 mas ni rwnai. Tai 3 mas ni rang khatiwi nwng bata rwnai. Bata rwnani bagwi budget o kunu rang romjakya. Ar a jaga bachai se nwng tini 5000 taka bata khainai, tai kaisa jonogon bai baota baji khainai, Tripura rajyoni borok aswk bukaiya. Bar bar, bar bar, bar bar Tripura rajyoni borok thokrejakya. Tobe obo thik, tini ni je istihar nukha je asole tamoni sanai, o agini hai 50,000 chakri rwnai, Saptam pay commission rwnai, nogo nogo rojgar rwnai, mobile rwnai, tamnai 299 ta protishruti le obole kwrwi kha. Karon asole chorom je berthotani porichoi rwkha government, phole sahos khailiya. Borok borokni tatal, mithachar, borokni bondami abo romwi mankha. Kajei istihar kuno rokom nomo, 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 nomo khaiye kuno rokom dai sara babe istihar khaikha. Ekkebare daitto gyanhin istihar prokash khaikha. Kajei tei isa takhurok bukhurokno onurodh khainai, BJP ni istihar obo tamnai toka thaichumo se. Tamnai dorom pai thaichumo chana thangtini toka thaichumo charajak di. 5 bosor toka thaichumo no charanani chesta khaikha, tabuk teisa tamnai dorom pai thaichumo tubui chini bwskango upasthit wngnai, tamnai bisi sorkarni jadu hai, jaduni music tubui borok upasthit wngnai. Ebong o boni istiharo abonino protipholon. Jara 299 ta protishruti rwui tamnai duita samung tangliya, borok tini obo hai khe kok twi saka je borok naki susason rwnai. Borokni gonotontro kwrwi, kok sanani jaga kwrwi, nirbachono obade vote, ei je BJP jotodin sorkar tongkha totodin kuno dhoroner nirbachon kwrwi, borok tini ahai khe susason tei se rwphinai hinwi kok rwui vote o phaikha. Abo biswasjogyota tongo. Tini bamponthini prai 25 jona bwtharjakha. Jiraniani Pradip Debbarma polling agent tongmani 2018 o vote ni pore khari Agartala tongmani prai 15 din pore buma sori haimani khobor manwi nogo thangmani. Bono Madhop tamnai Madhop kamini bwrwiphang Chethwang buphang parang drop jagao bono bui bwtharwi twimao kochok rohorkha. Koto manobik, koto manobik, Omorpurni Ajoy Reang. Iphrikmang, iphrikmang, musuk tokno dagiri tei iphrigwi tini bono bolongo romwi bui bolong bisingo khachi khe phikha. Ahai khe onnai ottachar khaikha. Borok susason wngnai? Sudu Khumulwng elaka simi se 26 ta nok sokjakha BJP IPFT sorkar phaimani pore. Tabuk porjonto kwkham nok kwlai tongkhu. Dalan nok thek arambo khai, dutala nok thek arambo khaiwi tongmani kuno rokom tung tukra khai char tala tin nok tangwi je tongnai nukhungni nokno porjonto sokkha. Hingke ei rokom babe jara sontras khainai, borok teisa susason rwnai, BJP IPFT jot sorkarno vote rwlai di, chwng tongthok chathok phirok twi phainai, bahai khe tongthok chathok nai, chakri kwrwi, bakri kwrwi, 10,323. Tamo kok samani, nangkhe songbidhan songsodhon khai borokni bebostha khainai. Tini somosto kisu tosnos khai bongni jibonno ses khai sirikha. Twrwk twrwk khai tamnai 151 jon porjonto tabuk porjonto thwinani nangkha. Kajei ei rokom babe jara jumlabaji khainai, borok bai protarona khainai, tabuk tei kunu lama kwrwi, tabuk muscle power khati rwdi, gundami khainani chesta khaidi, tobe taklai gundami khaiwi vote khainani chesta khaiya khai protirod wngnai suja kok. Kono compromise tonglak, do or die wngnai. करेंगे और मरेंगे। Gonotontro rokha khainani, nijini jibon rokha khainani, nijini bobisot bwsa bwtwini bobisotno rokha khainani bagwi Tripura rajyo tong kwchangno mwthang narwknani bagwi nangkha khai thwi kochokna nangkhai thwi kochokna nangnai. Poriskar kok. Kuno rokom takhurok bukhurok bibranti sikar ta wngdi. Borok tabuk rang puisa pinnai, borok phan tamnai, phan phunuknai, proshasonno bebohar khainani chesta khainai, kintu Tripura rajyoni jonogon thik khaikha BJP no utkhat khainani bagwi swmai tangjak. Meeting misil tabuk onek kheno nokhormaya kirijakmani, kirikoroni poribeshni bagwi nwng tini joto borokno bwrwi tamnai chwla hajar hajar jor khai jobordosti khaiwi meeting thana se nangnai, jor khe meeting tlang thangkha, o meeting o thanai nono vote rwglak, vote riya. Takhurok bukhurok meeting kotor nugwi matha gorom ta khlaibaidi. Vote wngnai ang agebo sao. Holong bo kok sao, twima twi kereng bo kok sao, kochokte kochokte golok golok khe kok sao. Borokni bwkha khamjak, khamtete kok sao. Mwnwimani bondo wng thangkha Tripura rajyoni bororokni. Mwnwimano porjonto segwi chirikha. Kaje ei sorkarno jekono mullo utkhat khaina bagwi borok prostut. Tabuk obo utkhat khaiwi kwtal sorkar wngnai, kwtal sorkar khaiwi borokni mwnwimano chwng phirogwi rwnai. Tini Mag mas. Mag maso Tripura rajyoni lukurok twma wansa, twma Tiprasa. Pus maso Monda mas, gola bokhokya, gola swbaiya, dol swbaiya, kaire tamnai bosta bo khulukya, mai kwtal chaya, Mag maso kwtal chao, dol bokhogo, gola swbaio. O jora se tini bazaro mairungni dam 36 taka, 37 taka. Choito Buisak maso bo jaga thangnai, bo jaga thangnai. 45 taka, 50 taka kaimani yok. Tini sorkarni torof theke kono bhumika kwrwi. Kerosene dam se 100 taka, 105 taka. Beng thang soi keba. Kajei o tongmungno kahoknani bagwino BJP no vote rwlainani bagwi borok nasing tonglaibaikha. Ar bishes khe Tiprasani to taibo besi kopal birma. Nobar kotor phaikhai thentwrwi buphang baiya, bwrwi phang buphang baiya, bedek se kwak phaile. Kintu bo buphang bai, koi phai buphang baio norom. Sara Tripura je akranto, sara Bharatborsho akranto, chwng uklok klaijak orthoniti te, chwng sobche bisi tini tamnai akranto. Sudu Bamfront sorkar rubber buphang kaiklai thango hwnwi tini mai bwtwi chadrop phano kisa bebosta wngkha. Iya khai cha banta tongla khamu. O jaga bachaui tini o jaga thai jemon kahokna nangnai, tini temni chini tamnai sudu orthoniti simi ya, rajniti simi ya, chini ostitto no porjonto biponno khainani bagwi je rajniti sorojontro choli tongo, CAA ain khaiwi, NRC ain khaiwi, NRC ain kok kasaka 71 salni age jara phainai, pore phainai rok, borokno rwkhlai di, 1949 salni pore phainai borokno rwkhlai di, twma Hindu, twma jara illegal, kintu tini tamo ain khaikha, Hindu hwnkhe habwi mannai, Hindu hwnkhe tong mannai, thoroksano khe rwkhlainai, NRC khai ain khaikha, 2014 salni 31 December porjonto. CAA chalu khaikha, ain khaikha. Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, ahaino se kwmajaknani kiri tongmani jora se tini nwng nono sokomonani bagwi ain khaiwi tini oro pore nwng khainai, bini ostitto ni pore nwng akromon khainai, yar ai akromon khaina thangkhe nwng bono kogwi dam dam khiklai sirinai, kunu bichar kwrwi. Obo wngwi maya takhurok bukhurok. O tongmungno kaham tini ei je Tipraland, Greater Tipraland, tamni bagwi dabi kaiba? Kwmajaknani kirio, bini basa, bini hukumu, bini tamnai existing. Obono rokha khainani bagwi kebo Tipraland, kebo Greater Tipraland, chwng Bamfront rok saka 125 tomo Songbidan songsodhon khaiwi sorbocho je Songbidan je khomota tongmani, o khomotano proyog khaiwi bini land, bini language, bini culture, infrastructure, bini political power, bini administrative power, bini financial power rwui nwng taibo Tiprasano safeguard rwdi. I andolono kwrak khainani bagwi taklai nirbachon wngnai takhorok bukhorok. Ar sorboshesh ang sanai taklai nirbachon onek chini bororokni khani mukti kwlaio. Tiprasa mukhyamantri wngya, Tiprasa, Tripura ni rajyo, Tripura ha, Mizoram o Mizo mukhyamantri wngo, Assam o Assamese wngo, Tripura rajyo hwnkhe Tiprasa mukhyamantri wngma manya. Obo kubuino 1949 salni theke arombo khai 1993 sal porjonto kwbangma bisi romwi manya. 93 salo Dosora Deb Tiprasa puila mukhyamantri wngkha. Tini 25 bosor pore tei se chini bwskango sujok sokpaikha. Chini kwcham MP, chini JMP ni president, ang general secretary, Jitendra president, bono chwng taklai bini netritwe nirbachon chwng batai laikha, batainai. Bo mukhyamantri wngnai jodi Bamfront jidikha hwnkhe. Hwnkhe eto boro sujok, balai kwpal kahamni kok. O sujokno chwng hatsara khainai hai da. Ang man gwnang tamnai Maharaj Pradyot Kishore no tamnai koino sana muchungo. Nwng je samani o waisa hwnwi last fight, ang sao last fight ya, obo taklai Tiprasani bagwi golden fight wngna dorkar. Eto boro sujok chwng manglak. Nwng Maharaj le nini boyos tabuk 44 bosor siko. Onek kolokma nwng rajniti o khai mannai kho. Tangkhe chwng tabukbo nai tongo. Nomination last din porjonto chwng naikha thansa wnglai BJP no kasunani bagwi, BJP no utkhat khaina bagwi vote o bachalai hinwi. Jai wnglai lailiya, norok 42 jono prarthi rwkha, 42 jono bising 23 jona norok Tiprasa no prarthi khaikha, 19 jona wansa Tiprasa, ai tamnai wansa thuruksa mugli no non Tiprasa no norok prarthi khaikha. Abono oitihasik siddhanto. Tabuk porjonto jotogulo ancholik dol phaikha Tripura rajyo, kebo kunu dinno wansa no prarthi khaiya kho. Norok taklai khaikha, ang kha khaio obo kaham no, gonotontro ni pokhe kaham no. Kintu o waisa ni hwnmani kokno hwnkhe ang sanani muchungo. Ekebare ang sanai yak jor khaino, nini boyos 44 bosor, rajniti onek khainani jora tongkho, nangkhai teisa chini Tiprasani mukhyamantri khaiwi pore teisa jodi nwng phaikha hwnkhe nini pokhe chwng tongnai. Age bo chwng saka tongnani bagwi chwng tonglai malai lailiya, thik ase, kuno osubida kwrwi. Kintu o je golden je chini bwskango je sujok tongmani, bono bebohar khaiwi chwng bebakno Bamfront ni prarthi rokno jidi ridi. Tiprasa mukhyamantri swnamdi. Wansa toksa tei karon bagwi Dharmanagar Sabroom porjonto tini tamo ba Bangla phaitwi obostha wng tongkha. Ei BJP ni birudde o jaga bachaui chwng no phai bebakno Bamfront no vote rwdi. Ar chwng Bamfront sudu chwngno tamnai mukhyamantri Tiprasa khaina bagwi simi ya. Radhacharan Debbarma 11 Mandai Bidhan Sabha Kendro bachari bono MLA khaina bagwi simi ya. Montri khaina bagwi simi ya. Chini kok wngkha khe bigra khangra takhuk bukhurokno bachirina nangano. Samung kwrwi, chathai kwrwi, chwng saka rega agi sorkar tongphuru 80 din 90 din khaikha, tabukbo chwng 80 din 90 din 100 din khaiwi aboni logi forest ni samung khaidi, kami hamkrai doptor ni samung khaidi, fishery ni khaidi, sob miliwi ontoto pokhe 200 din bigra borok tangwi chanairok samung manthung, o bebosta chwng khainai. 10,323 chakri chwng je kunu mulle chwng rwnani bebosta khainai, borok jate sonman twi bachi tongmana twi. SSI jara khainai, tamnai nini ei je madrasa sikkok tei karbo khai prottek borokni bagwi chwngno chakri rwkha, chwngno bongno rokha khainani proyojoniyo podokhep chwng grohon khainai. Takhorok bukhorok jara tongma APL tongma BPL, nini nogo jodi tinta porjonto bulb choli thangkhe, tube choli thangkhlai, nwng nok kotoro kaisa tube khaidi, nok gantio kaisa bulb thepadi, barenda kaisa phataro kaisa bulb thepadi, fan kaisa chalokdi, khoksa rang naglak, bina puisai chwng current ni bebosta khainai. Current ni bebosta khainai. 1,35,706 jonani bata jani tanjakha, jara kwthang tongnai bongni bata APL BPL ya, chakri khainai buma buphaya. Are nwng MLA bata nao, ADC member bata nao, ang bo mano ADC member hisabe. Chakri khainai chakri yakama pore bata pension mano. Tamni bagwi man? Borok somajni bagwi samung tangkha hinwi borok pension mano. Are chini bura buri se borok bo somajni bagwi samung tangkha bole. Busulwngno borok khumulwng khaikha. Twima twi kwlak wng tongmano borok poriskar khaikha, lama snamkha, kunu na kunu babe borok bo somajno kisa dan khaimani tongkha, kunu na kisu rang. Are nini pocket ni ani pocket ni nai ya bole jonogonni tax ni rang rwnai. Tamni bagwi nwng tanani kok klai? Chwng 1,35,706 jona jara kwthang tongnai, bongni bata phirogwi rwnai no rwnai, aboni logi kwtal chara jara upojukto manani bongni batani bebosta khainai no khainai. Ar aboni logi twrwk twrwk khaiwi borok hai jumla baji 5000 rinai bata, amtwi balta kok chwng saglak. Chini samortho onusare twrwk twrwk khe bongni bata barinai bebosta chwng khainai. Aboni logi oro to kwbangma kok sanani tongo, kintu aswk kom jora to aswk kok sanani kunu sujok kwrwi. Chwng naio, taklai chini je nirbachon istihar, obo belai kheno nangkukmani chwng khaikha, ja chwng khai mannai, obono chwng khainani bagwi chwng kok rwkha. Jeta manya tamni bagwi maya, aboni bagwi lorai khainai, aboni bagwi choba khainai, borokno bujogwi sanai. Kintu o BJP hai jumla baji, IPFT hai jumla baji, amtwi rajniti chwng khaiya. Kaisa takhurok bukhurok bibranti tang laibaidi, kwchang kwchang khe vote laibaidi, ar jara gundami pundami khainai, chuak nwngwi chirik mokrok kami amchai rogo tabuk kiri koroni poribesh khainani kunu kunu jaga chini thini khobor chesta khai tongo, abo ta khaidi. Agi bura buri chwrak salai tongo, salaimani kok tongo. Thenta ha kwrwi, sela mai kwrwi. Biyang thangkha ba, phan gwnang aswk thenta rok kwmai thangkha. Joge joge no chwng nukha bo. Hitler kwmakha, Muslim ni kwmakha. Koto mane tam hwnai chini Tripura rajyo chwng nukha. 2000 ni gunda kwrwikha. 88 salni gunda kwrwikha. 18 salni gunda kwrwikha. 2023 o tabuk gundagiri khe jara khainai, borok bo kwmanai, jodi gunda khaikha kheno. Ar sothik rajniti khaikhe borokni hamjakmung mannai, borokni bhalobasa mannai, borokni shraddha mannai, nono nugwi khulumnai. Ar nwng jodi gundagiri khaikha khe, nwng thwi thangmani yagulo bo thwikha chakha hwnjaknai, khuktwi khibi kwlangjaknai. O samung ta tangdi. Belai kheno kha kamani kok. Bese chini siklarokno tabuk drug prak charwi akui oroi poroi khai emne se sorbonas wng tongkha. Jirania hai sub division se tabuk chaita rehabilitation center. Biyang thang soi khe ba 400-500 drugs chawi tini buma bupha bwsa bwtwi bwswk kwpal bemar manwi tonglai khe ba o jora o se norok khe tabuk squatting khaidi, chuak nwngwi sikiri sokoro khaidi, meeting khaimiya, misil khaimiya khaiwi kebo kunu kunu jaga rogo khainani chesta khailai tongo. Sabo sabo khai tong, obo bo lukurok nojor narwgwi tongo, obo belai kheno chaya. Chwng hwno gonotontro deso har jit tongnai, jano borok hamjago bono vote rwano. Kajei chwng naio santipurno bai vote khaiwi jate chini rajyono chwng tong kwchang tei hamari jaga kotor khai manna tei ar BJP tabuk jerokom babe khainani chesta khai tongo chini existing no, chini kirimano teibo kirinani bagwi chini ostittono biponno khainani bagwi chesta khai tongo. Tini sudu abo simi ya, dhormoni bittite reservation khaidi. Asole Hindustani sabo wngnai, Jormobhumi, Pitrobhumi, Matribhumi hwnkha khe nwng Hindustani wng manglak. Hindustani wngna hwnkhe Punnobhumi nangnai. Hindurokni Punnobhumi hwnkhe Goya, Kashi, Vrindavan hwnkhe nwng o jaga Hindustani wngnai. Kintu Khristan nini Jerusalem nini Punnobhumi. Thuruksa nini Punnobhumi Mokka Modina, kaje nwng Hindustani ya, nwng sadharon Bharatiyo. Borokno swkak di. Ei dhoroner rajniti khai oroi poroi khainani chesta khai tongo. O swkango man gwnang Maharaj Pradyot Kishore Debbarma kaisa belai kheno nangkukmani kok saka. Taklaini nirbachon o BJP no mechan di, borokno borok swkaknani naio. Dhormoni bittite borokno baknani naio. Jatni bittite borokno baknani naio. Aboni bagwi borokno vote ta rwdi hinwi je abedon khaimani. Chwng puila thekno sai tongmani o kok tini saka. Belai kheno nangkukmani kok, belai kheno khatungmani kok. Chwng bebak mililaino BJP no mechanani bagwi abo phailaidi. Ar bisas khe tabuk ang ses onurodh khainai takhuk bukhurok chini bwskango golden ekta chance tabuk Tiprasa mukhyamantri khainani je emang nuklaimani bono chwng sakar khainani bagwi agogwi Bamfrontni prarthirokno vote rwdi. Ar bisas khe angbo tabuk jehetu prarthi wngkha 11 Mandai Bidhan Sabha kendro, Mandai Bidhan Sabha, 11 Mandai Bidhan Sabha kendrono chwng 5 bosor ahaino uslui thangkha, sara Tripura rajyo jemon uslukha, Mandai bo uslukha. Ek somoyo Mandai Tripura rajyoni bisingo sobcheye onnotomo ekta tamnai sohor ba unnayonni dik theke ekta wngkha tongmani. Ang saka tabuk porikolpona grohon khaikha, kubuino borok jodi daityo rwkha, sujuk rwkha khe Mandai soho Tripura rajyo o chwng ei rokom bhabe je tabuk jehetu tamnai ADC ni torof theke chwng tongphuru abo wngkha, tabuk borok bo sak talaini tongo je town committee bill pass wngkha. Thik ase, kaham no wngkha, bahai khe township develop khai chwng tongthok suchak jagano bahai khe kotor khai man. Aboni bisingo onnotomo jaga chwng ang already Mandai Bidhan Sabha Kendra elakano bo jaga tamo wngnai map tap khai already chwng ang plan khaikha, nischoi sujuk mankha khe Tripura rajyoni bisingo onnotomo ekta Bidhan Sabha Kendra hisabe khainani bagwi sak tamnai. Chwng ang ADC tongphuru bo 5 bosor ADC ni CEM hisabe ang kha khaio, je mansak borokni pasa tongnani chesta khaikha. Tabuk bo tongnai, kuno dol naiglak, kuno mot naiglak, somosto lukurokni paseno tongnai. Ar Bamfront jodi phaikha hwnkhe ang 100 bhag kok rwnai, keno yasku thepsa khaiglak, bodla wnglak. Bodla wngnai chwng o sorkarno poriborton khaikhe. Keni nok sogwi, keno bui, keno togwi ya. Bodla wngwi sorkar poriborton khaio. Kajei kirina kok kwrwi, lachina kok kwrwi, borok bul khaino mano, bibranti khaino mano. Jara ei somosto khainai, bongno ang dos riya. Dos wngkha borokni rajniti. Kajei Jisu Khristo samani kok tongo, "Papke ghrina koro, papike noi." Hwnkhe jara belai khe kok kwthar abo, papno se ghrina khaidi, papi no ya. Hwnkhe jara je rajniti, je dol je rajniti tubui phaikha, o niti no jara papi borok khaikha, hwnkhe papi no ghrina ta khaidi, jara khainai bono joliya. O bebostha no suma, o bebostha no utkhat khaina bagwi vote wngnai. Aboni bagwi bebak nago phaibai tong, o kokno sanai. Ang bebakno teisa khulumung yapharwi, kha kaham yapharwi, chibai yapharwi, ang o jaga live o je phaimani, ani kokno pairwkha, khulumkha.